Le, entute zosia masa'n zingpha. Tua ka umna mun hi Sanglel khua ahi. Chun, Sanglel khua hi 1947 kum ah kha a la kisat a. In bangzat a hem a la chêng khawm ua, a khonop lai u chu in a la tam tho a, in 25 vel kha hi in ka gingcha, kei va kisap dan ah chun. Tu'hin chu mi le a um bek ta puai le le zia hi ka lam nuai ding a mun poimaw ma ma zing, polling station centre khat ahi. Sanglel Naupang Lawm, Vantungbung, Phaibung, zia tia ding ahi polling number, centre hi, polling centre ahi. Tichun tu ka umna hi ahile, Sanglel khua a lim kizik kha a mu khate le um mai thei hiu a. Zia kha en leu chun ti, in hung kitiang suk kha zia pat a khu, khawnak lam ah pat in hung kitiang suk kha en leu chun, bi in kisa khat um ding ahi. Zia bi in kisa pen kha tekmun ahi. Zia chu kei u in ahi, Sanglel ah ka chêng lai u kei u in mun ahi, tek lai tak hi ka dinna mun a in mun kha ahi. Chun hei ahi, bubuk bawng in tiu kha kitiang thei a. Zia hi ka neu lai u kei u ka la chênnau kha in mun uh hi, tak in a zang neu khat a cham a um a. Tu hi lei a kidip dip hi ka hi, a hung dim to ta. Nidang a kha zia hi a cham neu khat a um a. Chun tak a in kisa, in lianpi ahi. Tulai a inte haw hile chu a neu cha cha kisa cha ahi ta. Chun hi, nu lam a, a pa kha mawi tawtawrawt pâk ka tiu a, neu lai kha. Zia hi. Chun zia hi, keu chêng lai kha chu zia um nai kei pua, in tawm ahi thing chang mai thing khat a kep a, zia chu um ta pua, zia hi ahile chu keu pawtdaw nung ahi, tu nung a hung kep thak ahi, mangge kung. A ga hile hoi ma ma zing a, khua a vâk chian nai pua, tu zingkal thai ziakin dâk 6 le gi nailo hi zingkal. A kichian hi zing. Hi a ga umna lai maw, ga tampi um a. Chun khat lam hi neu khat va ken, a detail in kigen thei pua'n tin hile neu cha cha, neu lai a memory neu khat khat um kha, i het thei dan a ding gual hi. Chun zia lam hi Naupang Lawm zotna lampi, Vantungbung zotna lampi hi maw, Tuilang zotna lampi ti dai di. Khua kitawmatna. Zia chun tu hi nidang a kha, tekmun ahi, kei het dan tiang ah chu U Siakmangte a chêng u. A in kha le zia gual deu dan ahi, tu hi zia pen hile chu tu hi hausapa in ahi, ama hi a um pua, in hi kilua lo ahi, tu hi a hawm um ahi. Nidang a kha khaw khat lai khat a kha hi kei het tiang a kha U Siakmangte in mun kha hi hi. Ka ti amau la chêng hi ua. Zia hi biakin lampi hi. Zia chun ka hetmil theilo khat chu tak ahi, zawngta kung a let a lian khat a la um a, ga hoi a hoi, a hoi ti chu a khel kha gen nuam lo, ga hoi a hoi zing, kuama'n kini seng lo hi. Ka het dan ah chu upa, ei la mu lian khan ta, Upa B. Liantinlal, tu hi Bizang, Buite veng a khaw chêng u, amau hi a chateu, a ziteu, ama pu khai tiu a tu hi um ta pua, Sanglel khua Milawng gâl a kihal a kha, zia tak ah in hal u kha, tak ah zawngta kung um kha, a hul ziak kha hem, a thi ta, tu hi um ta pua. Nidang ah chu ga hoi a hoi zing, a bawk hoi hoi zing, thingkung hoi tak a la um a, i kha um ta lo ai, ti chu le va gen di a. Zia hi le kisa thak ahi. Bucket la sung a tui um a. Tui kholna hoi tak ahi. Tui le thiang a, i bucket la chu a vom den dun a bang a, i bucket hi la lo chu tui thiang ma ma ing a. Ni tui kholna khat ahi. I pipe khat in lum lut. Zia le khawchung zotna lampi, Maulakgui lampi zotna chuleh Kawlhen lam, Chungpha lam, Hiangliap lam, Naptho lam zotna lampi, Lailong lam, Kangpilong lam zotna lampi khat hi kek ka di. I lam pawh kisi thi ka thei. Sanglel biakin ahi. Zia kizik hi le Sanglel Evangelical Organization Church, ECCI, Rengrit Subdivision, Manipur, India, instead 1950. Zia khua hi 1947 a kisat ahi. Kochuam hi 1950 a kha kiding ahi. 1950. Biren te 1951 a ti sâng u kha le kochuam mei mei le upa zaw i. Neu lai ah ka la kaisekna biakin ahi. Zia hi, a biakin hi, zia original pen ahi pua, original kha lian a. Zia a pat a khu, zia lam pen khu ahi. Tu hi a suk neu hi maw, a suk neu hi. Zia original a in, zia haw hi a bang haw hi original hile le a size pa hi original pa kha lo e. Zia suk neu hi. Zia hi a biakin sung chu hi. Zia pulpit ahi. Thawlawm dawlna. Thawlawm dawlna din bang i dim. Conductor pa. Ei khui a cheng a. Pulpit lam tawldok dai tin, neu lai kha, zia suk le kisukha ngam lo ahi. I tiang a kha neu lai kha pulpit kha kiza a zia hi. Ka neu lai kha, kei le tak kila kai kei zia biakin ahi, i tek lam a khu, zia hi kisawn tona lai hi. Pulpit kha nung lam ahi um a, nung lam ahi umna lai hi. Naupangte kha lam hi kichu sek intin. Tak in chun na pet kilo khat, ni, thum a um a, lam ahi kigual kit ahi. Chun na gual thum a um a, naupangte lam ahi, khanglaite a lai a, ei ta kha aw bang a, pet kilo chun na gual thum kigual a, lam hile chun na kigual a. Kochuam puitute haw a, upate haw chun na di, lam hi naupangte kichu hi. Ka he zing a, first line ahi khuangpute a chu a. Tua officer khat i nei u, B. Paulian Kapbulte kiti khu. Khuangpu chu sek a, masapen ahi first line ahi, naupangte tak i kichu. Ama kichut le chu kipawt theilo hi mai, ama kiang permission lâk di kikhop di kha le i nu i pate sâng a kha ama kha ni la guide zaw hi. Kikhop kha ama ki en ing e. Kikhop hun a le i lut lo ahileh, khoi tak um le ei hung hawldok intin, kikhopna ei pui lut ziang i nu leh pa'n ei ngaisak lo le ama khan ei hung hawldok a, i umna mun mun a kha a zep tawh thua kha biakin kilut sek ahi, zia gual tuk a kha ama'n ei le enkol a, thagau lam ah ei la ngaikhawk a. Tak ahi, i Sanglelte original pa chu lo le le pulpit hi chu original hi in ti hen a lai ahi. Lianpi ahi, hi le tu hi chutna haw hi mu ding a um pua, thawm a um a, lungthim le sukha. Bang le zia Sanglel kochuamte biakin chu hi sung lam. Zia chu, zia kung a tau ka he chian ta pua. Thingkung le mai thei, thingkung khat chu kek a. Neu lai a i kochuamte'n biakin a social work a neinau a kha, U Ngam Thiang Guwahati a ta, thing kisat, thingbâk kisat khat ahi a, Guwahati kha a khai a. Zia kha kei tawh lawite khat kha ka kal to, ama kal to ta. Ama nung kha ka zui, ama nung ka zui leh Guwahati umna ka tun phat a kha, Thingbâk kha ka taw ahileh gori taw kha leng se di ka kichat ziak ka taw ngamlo sa sa ka kal guat ahileh, ka taw pa lem bam khe puai ka ketha. Tak ah a kat um pen hi, mukmul um ziak ka mu theilo mai theilo zia, ka chin ah a kat um pen hi thingbâk kha ka kithil ah, zia dâk um den ahi maw, zia pen kha neu lai ka sukthâkna hi tu tiang um den a. Zia kha, zia vel a thingkung zia hem ahiloleh dang khat hem ka he chian ta pua. Zia thingkung khat um a zia pen kha ka sukthâk ahi. Ka nung lam khui le naupang lawn zotna lampi chia pek, Vantungpung zotna lampi chia pek kha hi kha hi. Zia tâng ah kimu khu nung lam khu leh khawchung lam zotna, khawchung kiti chu nidang ah tua Sanglel hi hung kichawn sukna, sak lam ah khu la kichêng a, khawlui pi leh pute hun lai kha lam khu la chêng u, hung kichawn suk u. Zia tak khu hi a sâk thak u hi, zia masang ah chu sak lam khu um ahi a. Zia chu le lampi neu khat a tin. Video masa kha, Indian gual kha, ka kei lui lampi hi, Maulak lui lampi. Zia tak hi le, khu kizawt patna, khawdang tawh kizawt tuna lampi hi. Zia chun hi khawchung lampi ahi zia hi. Zia chia to ahile, nidang ah pi leh pute hun lai ah khu la sâtnau, a la chênna saknau. Chun, zia lampi chu hi. Chun, neu lai kha hi zing a, tak hi lampi khat chia intin. Zia thanglam ah naupang lawn Vantungpungte lampi khu, zia vak kiman suk thei in lampi khat hi a chia suk a zia hi maw. Tu chu khu le um ta pua, in a tam talo ziak in khu le hi di gual um thei pua. Khawphat lai chun zia vel ahi, thingtâng ahi, zawi le chawlmun ahi, suang haw kidaw a, bang a kizik haw le kichian thei pua, zawi le a kum be kibak phan hi bang. 63 kum a ta hi. Sawt ma ma ta 63. Dimngah Vaiphei. 63 kum. Ai suang dawna hi. A dang kisundok thei pua. A min hi ka va khe chet pua, thingtâng a chu. Hi, thing hi a koilom sa pua. Thawlawmbuk. Thawlawmbuk. Hi le tak a um a, ka het ding kha. Thing kisilom intin. Buk sa, hi kha thing haw le e sa. Hi koi sek ahi, khawmong hem, khawtaw hem maw, khawnak hem, khawtaw hem ahi ti lo mai ti le tu hi chu. Zaw kha mu ding um pua, hetsa gual in khaw buting lo hi tak ziakin. Zaw kha mu ding um lo hi tu hi. Chuleh zia in vak kimu hi, tu chung government scheme hung pawl haw kha mangcha kisa hi in neu kha. Thingtâng vok. Tak a hi ka neu lai kha, ka het kit ding tak a in khat a la um a, Dinglalmuante in in chu, mau in tak a khat a la um a. Thang ah, lamkung kung hi neucha ki kha la um ta, tu tiang a hing nalai hi. A gam a hin thai tu hoi ma ma zing a maw. Chuleh zia zuangphung kimu a nui lam a haw kha le, lamkung kung khel a khu zuangphung um a, haw kha le neu lai tak a um ta hi, hing nalai tu tiang a. a, zia lam ahi, sang lam ahi lampi khat a chia a, lam a khu le in bang a them um ahi, khaw khat lai chu lam khat a khu in a um a. Hi suangdaw hi, vakum kung. Hi suang kidaw khat hile mangza sik. 74. A kum zik dan hi. Bang kul i daw. Kum 74 chu. A upat dan, a upat dan. Nuai lam khan a det um kha. 1906 a piang hi chu. Zia hi a suangdaw hi 1975 kum a suang kidaw hi. 1975 kum a suang kidaw hi. 74 a thi chu. A pian kum hi 1906 ahi, khat Tingkhawmawi kiti hi. Thangzasik kiti hi. 8, 9, 7, 9, koi chu gen chian thei ta pua, kizik a kimu suak thei ta pua. Numeinu hile 1906 kum a piang hi, sawt mawng mawng ta. A suangdaw mawng mawng le 75 kum hi ta. Thangzamang, Thangzasik. Tingkhawmawi. A chapa Paukhosong Neisial. Hi suang hi. Suangdaw kum 87 kum a kidaw hi. A dang hi kichian deuh. Miss Lamneithiam, Miss Chingpari. A daw piaktu a pali'n Mangtinlal Buite, dated Sanglel, 2/4/87 a kiti. Tichun a sak ahi. Sanglel Student Union, SSU te Silver Jubilee a manna suang ahi. SSU, Sanglel Student Union kipatna hi 1968 a kipan a, Silver Jubilee matu hi 1993 ahi. Zia hi a thupiu hi bang i din zia khi tomorrow hi ka mu thei a, trans for a better tomorrow. Train for a better tomorrow hi ti dan e, thupiu maw. Train for a better tomorrow. Thupiu hi ti dan e, zia hi ka simdok chian thei puai le, ginchâk dan a kizik dan ahi. A dik lo le sukdik thei intin, Train for a better tomorrow ti hi Sanglel Student Union te a thupiu, a la chiapiu hi. Zia hi tâng lim a um a, nisa suak a tui hung luang ahi a chian ta pua. Zia hi lekhabu a um a maw, lekhabu kizik a. Zia hi 93 kum in a daw u, a hongtu hi hile, inaugurated by Shri Thanglianmang, Shri Thanglianmang, BA, BEd ti, Thanglianmang chu helo um le tua MLA a la hi kaisak pa T Manga khu ahi. Hi ken le ka he pha ze hi, neu khat vak gen be leng. Tua i va chiana khawchung lampi ka ti kha, zia lam a kha zia suang hi va kila hi, kei het phâk ding kha le naupang cha kina lai. Sun a zan a kha khawsung ah pasal haw'n a va khet sek u hi. Lianpi hi a khen neu u, thing ah a hen den u khau ah a hung puk suk ui, tangval honpi, pasal honpi khan. Biakin thang a lampi kha, zia pat a kha, a chung ahi, tu a hung tu T Manga hi, a chung ahi chutsak u. Zia ban a kha hausapi le chutsak u, a zawn be nâk lai hi, zia mei mei le gik ahi maw. Hilele, amaute ni kha le chutsak u zawn khawm nâk lai hi, zia chang lel kha phat lai kha, zia kha ka vak hena lai a, ka mu ngei ngei hi. Tâng chung a pat ah, lam suk ah, gam ken ah, hi gam lak a pat a hung puk u khawsung a hung tut u hi. Sanglel Student Union, 1968, 1993, 68 ah a kiphutdok Sanglel Student Union a khu hilo. Student Union te Silver Jubilee hile 1993 ah mat u hi. Chun zia hi, a gam hi, mun hi a zang ahi, khawsung a ding ah a zang na mun ah, a mun elevated mun ahi. Mun ahi, nidang ah chu Christmas hall a kimang sak e, Christmas, New Year kiti haw kha tak hi la kimang, conference hall le tak hi hall a kisa kimang sak. Nidang ka va het dan a chu, ni ka het tiang a chu Christmas, New Year haw hall kisak phat le, ti hi ma va kichen a, a chung um lo, ti hi a kul ah hi, ti hi a kibawl ah, a kiget ah, a ki lai hi, a lai hi thingmeipi kisiam a, zia kha chutna kidaw kul ah, zia kha la lengkhawm haw kibawl sek ahi. Chun zia hi Sekthum kung hi tu tiang umna lai a, zia ka neu lai pek a um a ta zia Sekthum kung hi. Zia Sekthum hi maw, Sekthum kung. Ka neu lai pat um a ta zia tu tiang umna lai a. Zia hi. Ahin tin zia mun a hin nidang a kha zia hi a mawn hi nam bek ahi ti te hi a thau lai in din gen lo le, tulai khu a but tit lo ziakin zia hi a um a. Ka in school in hi ka ti um kisa, Sanglel JB School, constructed under ADC Churachandpur 2022 kiti. Zia hi kitchen set, kitchen set, Sanglel JB School, constructed by ZEO Henglep 2021 kiti. A nung ahi school, latrine haw, hi um a. Lam ah hile, zia tak ah suang kidawna mun ah ka chang lam ah kha lampi chi a um a, zia kha zia chi te ka lam ah hi nidang lai chu khua in a la umna lai hi maw, in manga chan a la um a. Hausate in, Sanglel hausate in kha zia lam ah hi um ahi. Hi tak vel a khu um ahi, in bangzat a hem tawh um a. Zia kha lampi a khul ta, tu lampi di lem thei ta pua. Ti, le hi in khat a kisa lang va in khat a um a. Hi kâng a um a, a pai khu la mu diam. Nidang a kha zia vel a hi zaw kimu teu lo ahi, hilele. Thing le gua hung ke ziak a hi, dawk a kimu. Zia chang lam ahi lampi chi a, lam ahile lampi a lut a, ti khawsung hi lampi ti a tawtu vek ahi. Lampi hi ti a tawtu vek a, lam a chêngte khun le lam ahile pawt thei, lut thei, lam ahile lut thei, pawt thei. Ti hi, zia tâng chung ahi, hobawk chung ahi, lampi na um ahi nidang a chu. Kitu vek thei ahi. Chule tu ka dinna mun hi mun cham neu tak khat a um a. Nidang lai ah Sanglal khawkhal lai chu a huli bual kichatchatna um ahi. Sanglal khawkhal lai kha tu tak ah in kisak gual ahi, tak lam ah hi in khat a um a. Zia khu khat a chia theng a um a. Zia lam ah khu pawt theng thei maw. Zia theihai kung hi ka neu lai pat um a, a ga hoi thei ma, thum le thum a thum hi zia ga maw. A ga hi thum a thum ahi. Zia hi tu hi i va ket leh a nim suk a bang a, zia khu ti lawm lawm lo ahi, nidang a tu hi a neu khat slope deu in a chia suk a. Neu khat i chia suk leh zia kha thang a khu thing umna kipan ngal a maw. Neu lai chu tung man haw le va kila sek a, sailum di maw, va chakâpna di, zia kha va kila sek ahi. Landscape i kitheng ma ma ding. Zia theikung haw, zia hi zo, kimu zosia le, zo le neu lai a um ngen ahi ta hi. Tu tiang a hing nalai a, thai a hoi ma ma zing a, a ga le a hoi ma ma, kine seng lo hi, a ga haw hi, ga tam a tam thei hi. Zia zuangthung kiti kha le hi, kichian deu a, a nam khu zuangthung ahi, Lamka lam vel a khu chu a chin gun zing ui zaw hi chu, a gam a chek zing maw, Pathian a piak. Pana le gui a zam a lam a khu, nuai lam a khu. Zia thing ang haw hi, neu lai um ngen a ta, zia a nuai a, zuangthing nuai a thing a na um lo haw hile, neu lai a um ngen ahi ta. A nuai hi khawl ahi. Nidang a kha zia vel ahi. Football i pêk a hem, bang hem ahileh, ball tak a i kilik thâk ahileh, mu lo le um tampi um ahi. Va mu ding a le saupi chia suk ngai, va kihawl sak ahi, ka khawl ahi nuai lam. Nidang a kha zia nam a nam hi, zia tiang hi, thang tiang hi nam a nam ahi, zia le gen gual a, khawbuting ta, a khawbuting ta lo hi ziakin, ahi di gual a um thei ta pua, zia le a khul ta mai ta. Kailam nuai a ding ahi, Sanglel hi a center ahi. Conference hem program hi mat phat le mi hi, khaw dang a mat phat a chu a la tam ma ma zing a, nidang a chu khaw phat lai hi maw. Center ahi, lam a te a ding le center, lam a pasal te a ding le center hi ziakin, min le ngaina ua khu hi, hun i mat leh mi hi dim dim le. Sanglel zia hetkil lo hile, zia Sanglel Student Union ten Jubilee mat a kha, tek mun ahi, Vantungbungte leh Chingmei Kukite volleyball final a kichiam ua, a kizo zawk sâng um theilo a kha, um a sawtpi. Point, a normal point kikau nung a kichai theilo a, kizo tua, kizo tua zing ua khawthim chan a betnau mun ahi zia. Zia mun hi historical ma ma. Sanglelte volleyball court hi. Hi chun tak hi Luneikhupte in kha hi, hi Langva in vak kimuna. Tak hi nidang a chu in khat a kisa. Zia Langva in vak kimuna a thang deu hi bang a neu khat vak kitawl suk khen lai leh, tak a in khat um a, Luneikhupte in a kiti. A ban khu leh in um a, ka hethiam ta, ka hethiam ta pua. Tak leh in khat a um a, tu U Ginte, tu Paulengkap, Paulengkap bulte kiti maw, amau ka hethiam lo, amau in khat a kial a, a bang a, tak in a la um a. Milong gâl a kha, amau in a bang e a gen u leh, a hâl gawt u leh a in kha, a chung khat lui talo ta, hâl kung theilo in, hâl lo in a um i tiu maw. Tu in kimu haw hi a kisa thak ngen ahi, nidang ah in kha chu khawvel buai ma Milong gâl a kihâl thâk masang inte kha chu lian pipi ahi. A tu kisa haw leh khawkbûk tawhbang a, nidang ah khaw khat lai a bu in gual a, bu in ding a la kisa hem, gan in ding a la kisa hem, zia ti size kha hi ta, a normal pa hi ta pua tu hi. Zia ken neu chu in hi neu cha cha hi. Nidang lai chu lian pipi la hi. In haw le maw.